Hrơi anai hmâo bưp kiăng yơh lĕ biă kơ ană ƀôn sang Đêga ta kơ tơlơi đuaĭ pơthai dêh. Đa truh pơ Mi dih kiăng tơlơi ră ruai biă. Anŭn kâo kiăng tơña biă dêh, hiư̆m pă lĕ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ mơ̆ng plơi pla dih ñu đuaĭ pơthai ta ngă sat ñu lĕ čăm biên. Samơ̆ truh pơthai anŭn lĕ ñu hao glĕ dơ̆ng hiư̆m anŭn. Ih pơblang brơi ană ƀôn sang brơi ñu thâo gah hơdră anai yua hơget ñu glĕ. Kiăng tui tơlơi hơdip ta lĕ anŭn bơni kơ abih bang kơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, lĕ bơni kơ ƀing met wa ayŏng amai adơi hmâo krăp lăng. Hrup anŭn mơ̆n kơ tơlơi tơña kơ ih anai jing sa tơlơi yôm, lĕ anŭn kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing phung djuai ania ta, lĕ tui hơdră ih hmâo tơña. Tui anŭn mơ̆n, met wa ayŏng amai adơi ah, lu ƀing mơnuih ñu ră ruai lĕ, ñu đuaĭ rai mơ̆ng čar Việt Nam ih. Ñu truh pơ čar Thái anai ñu lĕ anŭn yua kơ đuaĭ. Yuan ngă sat, taih čăm ƀing kơnua, pôlis xã huyện, lĕ anŭn tỉnh nao mă. Lĕ anŭn taih čăm ƀing kơnua kơ ñu. Yua anŭn ñu lĕ ñu ƀu dŏ sŭk dŏ dŏng, sŭk ƀơ̆ng huă tah. Yua kơ ƀing Yuan ñu či pơdjai ñu. Samơ̆ tui kâo ƀuh lĕ hơdră anai anŭn lĕ jing kâo rơngot biă mă mơ̆n. Tui hăng tơlơi phiăn kơ ƀing ta, tơdah ta đuaĭ mơ̆ng tơlơi tơnap tap yơh. Ta păt glaĭ, ih mơ̆ tơ ƀiădah kâo, lĕ wơ̆t hăng tơ ayŏng ta pơkŏn pơkŏn, ta găn gao tơlơi tơnap tap sĭt. Tơdah mơ̆n ta či tŭ mă sa tơlơi tơnap tap biă mă yơh. Lĕ anŭn truh kơ tơlơi djai kơ ta pô. Samơ̆ kiăng tui hăng kâo ƀuh lĕ anŭn kơ abih bang kơ ƀing ta ră anai. Dŭm hăng tơlơi đa mơnuih ñu hmâo mơ̆n kơ tơlơi anŭn truh sĭt. Lĕ đa ñu hmâo mơ̆n anŭn tơlơi truh ñu ƀu djơ̆ ñu pô ôh. Yua dah anŭn sang anŏ ñu, tơ amai ñu, amĭ ama ñu. Yua anŭn yơh ñu hơning, đa đa hơning rơkơi hơning bơnai lĕ đuaĭ glaĭ. Yua dah đa ƀu năm sat ôh kơ tơlơi tơnap tap. Lĕ anŭn kiăng hrup hăng ta pơmĭn wơ̆t ih kâo anŭn tơlơi mă mui tui hlom. Jai tơlơi. Samơ̆ tui kâo pơmĭn anŭn lĕ ñu, či tui anŭn yơh, yua anŭn ñu glaĭ. Tui kâo ƀuh anŭn lĕ, sĭt nik mơ̆n kơ tơlơi đa đa ñu ră ruai mă ƀlŏr, ñu pơmĭn đa ană ƀôn sang ta bơnai, đa đa ñu hiăp bĭt hĭ tơƀai thâo ñu. Lĕ đa đa lĕ anŭn, ô, rai wĕ, tui kâo hiăp bĭt hăng ƀing kơp ta anai. Ñu lĕ ƀơi kâo ƀiă anai kâo ƀiă wĭt lĕ pơ plơi dih, ƀiădah anŭn ƀiă glaĭ yơh. Či ñu tui anŭn mơ̆n, hmư̆ ƀing kơp ta rai bơnai lĕ. Ñu lĕ yua dah ƀing kơp ta plư. Plư ñu. Plĕč. Lĕ anŭn yơh ñu lĕ anŭn rai bơnai ƀiă nao čar Mi lĕ. Rai bơnai ƀiă nao čar Prăng lĕ. Samơ̆ yua anŭn ñu lĕ ƀu năm sat ôh. Yua anŭn ñu lĕ mĭn ñu tĭ glaĭ yơh, pơ plơi ta dih. Tui kâo ƀuh anŭn dŭm tơlơi hơdră anŭn lĕ tơdah ta hơkrŭ. Ƀiădah anŭn tơdah ta kiăng hơduah tơlơi rơngai kơ ta pô. Ta rơbat. Hrup hăng Ơi Adai ñu lĕ, anŭn tơdah lĕ anŭn ta rơbat lĕ anŭn ta anăm lăng lĕ tah, čăm kai pơplot dơ̆ng. Anŭn kah pơlăp dih čar pơtao Ơi Adai. Wơ̆t hăng ƀu ta ƀu hmâo phara met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀing gah. Tơdah ta đuaĭ lĕ mơ̆ng čar, đuaĭ lĕ mơ̆ng čar Việt Nam kơ ƀing ta, yua dah ta tŭ tơlơi tŭ. Abih bang met wa, kâo ta ƀuh tơlơi anai hmâo mơ̆n tơlơi rơngot lĕ. Yua anŭn đa lĕ ñu rơngiă sat tơnap biă đa tŭ čơngkrư̆ lĕ đa. Ri dŏ pơ Thái anai lĕ đa dŏ kui čĕ lĕ. Ăt ñu glĕ mơ̆n. Pơ ta ƀuh lĕ lŏn ala ta anai čar kơmar čư̆ čan ta ră mă abih lĕ. Pơ ta glĕ pơ sang hiư̆m pă lĕ hơdip dơ̆ng. Sao. Pơ dua dơ̆ng. Ngă bruă ta ƀuh lĕ, ngă bruă ta lĕ ñu mĭn đa ri pơ Thái kiăng nao pơ Mi đôč či kiăng. Lĕ hiư̆m pă tơlơi nao pơ Mi kâo ƀuh tơlơi anai ñu pô ñu kăn thâo krăn lĕ ñu pô lĕ ñu či. Yua anŭn yơh, tơlơi ñu, tơlơi ñu dŏ tơlơi tơnap bưp jơset đuaĭ hĭ glĕ hĭ. Tăp năng rơngot kơ mô̆, tăp năng kơ tơlơi hning kơ dlê tlô. Anŭn anai dlê tlô čư̆ čan đưm đă hlâo tơ ñu dŏ ană tring ƀôn sang. Samơ̆ rơnŭk ta anai tui ta ƀuh mơ̆ ƀơ̆ng rŏng ta. Yua anŭn anai ayŏng adơi ta wơ̆t tŭ pơ Mi mơsĕ mơ̆n. Mơ̆ng pơ Thái anai, mơ̆ng Việt Nam đuaĭ rơkrư̆. Truh pơ Thái anai, truh pơ Thái, nao pơ Mi anŭn mơ̆n. Samơ̆ nao pơ Mi dih dih kriăp nao mă bruă hĭ Mi yơh, ƀuh hloh ta kơ bruă ƀôn sang tui ƀơi ƀuh hơdră anai. Anŭn kâo kiăng tơña ih, lu mơnuih ƀai dih. Kâo bơni kơ ih lĕ anŭn tơlơi anai kâo kiăng pơhiăp đĭ mơ̆n. Yua dah anŭn hơnai kâo ka hmâo mông. Kiăng tui kâo ƀuh anŭn lĕ tơlơi mluk gu kơ ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta ka ƀu thâo plih ôh. Lĕ tơlơi mơ̆n ih pơmĭn wơ̆t hăng kâo pô, wơ̆t abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ñu lĕ lŏn čar lĕ mă mui tui hlom đôč. Đa đa lĕ anŭn pơmĭn lĕ rơkâo kơ Ơi Adai lĕ anŭn lŏn čar ta hmâo yơh. Samơ̆ tui kâo pơmĭn kâo pô, kâo ƀu thâo ƀing tui ayŏng pơkŏn. Ta pơhiăp lĕ ƀiădah ta iâu laĭ kơ Ơi Adai ta khŏm ngă. Lŏn čar ta ăt pơsĕ mơ̆n. Ta hiăp ta khŏm thâo gum gôp lĕ anŭn ta kiăng thâo ngă, kiăng đĭ ai brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta wơ̆t kơ ta pô. Tơdah ta hiăp, ta hiăp brơi kơ arăng ană ƀôn sang ta. Hrup anŭn mơ̆n ƀu hmâo phara lah. Ƀiădah ƀing ñu đuaĭ pơ čar Thái. Ñu đuaĭ ñu pơmĭn kơnơ̆ng lĕ anŭn, tơdah kâo đuaĭ pơ čar Thái, kâo či nao pơ čar tač rơngiao. Laih anŭn tơdah kâo nao pơ čar tač rơngiao, kâo ƀuh ƀơ̆ng, laih hmâo prăk hmâo kăk. Laih anŭn kâo či blơi sang, blơi rơdêh. Laih anŭn lĕ hmâo ană bơnai, hrup anŭn mơ̆n ta lĕ ƀơ̆ng pôn lun pit laih kơ ƀing ñu. Samơ̆ kiaŏ tui ta pô, ta ƀuh anai anŭn. Tui kâo ƀuh anŭn, mơ̆ng đưm đă ră hlâo wơ̆t ih, wơ̆t abih bang tui ayŏng met wa, ơi yă kơ ƀing ta. Dŏ mơ̆ng sang krư̆, djai mơ̆ng sang krư̆, dŏ pơ glai klô, djai pơ glai klô. Laih anŭn kâo ăt rơngot hning mơ̆n kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ƀiădah anŭn đuaĭ pơ čar Thái, pơmĭn hăng tơlơi ƀuh ƀơ̆ng. Lĕ samơ̆ mơ̆ng bah ñu lĕ anŭn lĕ, arăng đaŏ Đêga, ñu lĕ đaŏ Đêga mơ̆n. Đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Đêga mơ̆n. Tơdah arăng lĕ anŭn, kiăng hmâo lŏn čar, hmâo tơlơi rơngai, ñu ăt pơsur lĕ hmâo tơlơi rơngai lŏn čar mơ̆n. Yua anŭn yơh ƀai jai ñu nao pơ čar Mi. Ñu mă mui tui hlom laih. Prăk kăk lăm kơ tơngan ñu laih. Laih anŭn ñu pơeh laih, kơ ană ƀôn sang pô hlơi ñu tơgŭ, pô hlơi ñu hiăp. Ñu lĕ Yuan hiam, Yuan klă, ñu lĕ anŭn, Yuan khăp kơ gơñu. Samơ̆ tui hăng tơlơi kâo ƀuh anŭn, tŭm tơlơi anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih anŭn. Ơi yă ta ƀiădah anŭn ka ƀu plih kơ nuih. Wơ̆t ră anai hă ăt mơsĕ mơ̆n. Yua kơ tơlơi ñu pơhiăp lĕ ñu khăp lŏn čar, ñu khăp ƀlŏr rĕ. Khăp ƀah đôč. Ƀiădah đơđa ñu sĭt nik mơ̆n, tơlơi ñu tah čăm, ƀing nua Yuan tah čăm ñu. Samơ̆ tơlơi mĭn ñu đil dêh. Yua kơ tơlơi đil anŭn yơh ba ñu bă blai hăng tơlơi hưp ham glaĭ pơklŏn. Anŭn mơ̆n ta hơdơr glaĭ bơnai ơi lŏn đưm đă ră hlâo dih, hiư̆m pă lĕ ơi adai iâu lĕ đuaĭ lĕ mơ̆ng Sôđôm Gômôrơ. Ih anăm lăng glaĭ dơ̆ng tah, tơdah ih lăng glaĭ anŭn tơlơi rơngot nik ih. Samơ̆ ƀing ta đa ƀu hmâo phara ôh. Ñu đuaĭ lĕ mơ̆ng ih dŏ čar ta. Samơ̆ đơđa kâo ƀuh mơ̆n, tui ih laĭ mơ̆n. Arăng tah čăm, arăng ƀing nua, arăng krư̆ mơ̆ng sang krư̆. Samơ̆ đŭt nuč ñu kơ tơlơi tŭm tơlơi tơnap tap ñu, ñu klŏm lui raih đĕč. Ñu păt glaĭ pơ anih ñu. Hrup bui pŭk hlŭ laih. Đuaĭ lĕ mơ̆ng hlŭ. Kơ ñu nao pŭk glaĭ dơ̆ng. Samơ̆ kiaŏ tui tơlơi thâo hluh kâo, tơlơi thâo hluh ih, anŭn ta ƀu kiăng ngă hrup anŭn tah met wa ayŏng amai adơi ah. Yua tơdah ih kiăng hmâo tơlơi rơngai. Ih hiăp, ih khŏm ngă. Laih ih ngă, tơdah lĕ ih ngă hơjăn ih kŏn anăm ôh. Ih khŏm hmâo tơlơi pơlir. Ih khŏm hmâo tơlơi pơgop. Laih ih khŏm mă bruă abih bang kơ ƀing ta jing sa. Anŭn mơ̆n sa boh sang, tơdah lĕ čô ih ngă anŭn lĕ sui thun yun plan, ƀiădah anŭn rơbŭ kơ thâo rai hlâo ia jan ia hlip. Tơdah ih ngă mơnuih lu lĕ ñu tañ kiăng biă. Tui kâo pơmĭn hă. Tơdah ih yŏng kyâo kơtrâo anŭn. Ha čô ih ƀu anăm ôh, hlâo kơ čoh iăng. Hlâo kơ djai pô. Ƀu truh ôh pơ anih ta kiăng. Samơ̆ ñu ƀu hmâo phara ôh. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn, tui ƀing ih laĭ anŭn, yua hơget ƀing gơ̆p ta ñu đuaĭ glaĭ, ñu tŭ tơlơi tơnap tap mơ̆n đa. Tui anai tui kâo ƀuh anai. Jing ñu kâo kiăng ră ruai biă. Đơđa dŏ sang krư̆ sang mơnă. Tui ih, ƀiădah anŭn dŏ sang krư̆ sang mơnă lĕ 7 thŭn. Ih đuaĭ nao pơ čar Kur đưm đă ră hlâo dih, ƀu klaih lĕ mơ̆n. Jing ñu, anai ta đuaĭ pơ čar Thái dơ̆ng ƀiădah anŭn sui thŭn mơ̆n. Ƀiădah kơplah mông kơ ƀing ih tŭ tơguan kơ bruă kơ ƀing ta anai. Yua ƀing mơ̆ng čar Mi dih, ñu ngă ka hmâo tơlơi pơrơnôm ôh. Pơgop ôh jing. Ka hmâo tơlơi pơgop ôh. Yua mơ̆ng klah hăng tơlơi pơphun bruă, anŭn yua kơ truh kơ ƀing ta ră anai. Yua kơ tơlơi čang rơmang kơ gơñu, ƀiădah hrup hăng ta kiaŏ băk. Hrơi anai lĕ hrơi anai, blan anai lĕ blan dih. Blan kơdih lĕ blan kơdih. Yua hrup anŭn yơh, kơ tơlơi anŭn ñu dŏ čang rơmang nanao nanao ƀu ƀuh ôh. Yua mă mơ̆ng tơlơi anŭn ñu čang rơmang ƀu ƀuh anŭn yơh, kơ tơbiă kơ tơlơi tah tai kơ ñu. Laih tơlơi tah tai anŭn, hmâo mơ̆n ta dŏ lăm tơlơi tơnap tap ră anai. Tơlơi blŏng bơngơ̆t, tơlơi rơngot hning. Wơ̆t kơ ih, wơ̆t kâo pô. Sang duh, prăk ƀơ̆ng huă. Laih anŭn lu tơlơi duăm wă ia drơi, laih anŭn tơlơi ƀing polis pơ Việt Nam, ñu pơtrŭt rai kơ pluih pơ čar Thái kiăng mă kơ ƀing ta. Tơlơi rŭng răng blŏng bơngơ̆t rĭm hrơi rĭm mông yơh. Tui anŭn mơ̆n ñu pơmĭn lu tơlơi pơmĭn. Ƀiădah anŭn rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng kơ tơlơi ƀing polis Việt Nam dơ̆ng. Laih anŭn ƀing ngă cán bộ, ƀing ngă cán bộ sat ƀai anai. Laih pơlư glaĭ kơ ană ƀôn sang kơ tơm anai, ñu laĭ glaĭ bĕ. Jing ñu ră anai ră mơ̆ng ngă sat kơ ih dơ̆ng tah. Laih bruă tŭm tơlơi hơdră kơ mơi ƀuăn grŏng hăng ih, tơdah ih glaĭ lĕ, tơdah arăng tah čăm pĕng hnua kơ ih dơ̆ng ai mơi. Yua tui anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh anŭn lĕ, jing ñu kiaŏ tui tơlơi phiăn ană ƀôn sang kơ ƀing ta lĕ hluh, lĕ hlung kơ arăng đôč. Ih ƀuh tơlơi hơkrŭ kơ ƀing ta ƀu hmâo phara ôh. Ta dŏ hăng Yuan. Laih anŭn Yuan hiăp mă biă ta tui lu. Tơdah tơlơi pơtaih, tơlơi pơkoh, tơdah tơlơi pơblah mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ta ngă than Mi, than Prăng, than Cộng hòa, than cách mạng. Ta djai pơ kơ arăng sosel đôč. Yua kơ pah tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, yua kơ tơlơi tui kơ ƀing ta, tui lơbih pran jua. Samơ̆ Yuan ñu ƀlŏr kơ ƀing ta biă đôč. Ta tui laih tơlơi khăp kơ ƀing ta khăp kơ abih bang, khăp rơgao đôč. Đŭt anŭn ñu ta djai brơi arăng. Djai arăng đôč. Đŭt anŭn mơ̆n mơ̆ng anai ƀu hmâo phara ôh. Rơngiao mơ̆ng tơlơi čang rơmang ta kah dêh. Jing ñu tah tai tơlơi pran, laih anŭn hmư̆ hĭ ƀing cán bộ pơ Việt Nam tih plư dêh. Yua ñu lĕ ba tơlơi khăp kơ ih anai. Ih glaĭ mơi brơi sang, brơi rơmô, laih brơi anih hmua lŏn đang. Samơ̆ ta păt glaĭ yơh. Anŭn đơ sĕt đôč tơlơi lông lăng. Ta păt glaĭ mơ̆n. Đŭt anŭn ñu hiư̆m pă lĕ, ban tơlơi djai kơ ƀing ta mĕt wa mĕt tê. Tơlơi anŭn tơlơi ƀu tŭ yua kơ ƀing ta. Yua kơ hơdră anŭn yơh. Yua kơ lu kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Dŏ čang rơmang, yua rơgao tơlơi čang rơmang lĕ. Kah dêh, kah dêh, kah dêh, yua anŭn ñu đuaĭ glaĭ. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa, ih lu sang, ih ƀuh laih, kơ tơ ayŏng adơi kơmơi tui mă anai lĕ. Lu anai anai ră ruai kơ tơlơi đah klă ta ƀuh, yua dah ta ƀu thâo krăn ôh. Ta thâo kơlŏng ta khăp kơ arăng ta djai drơi ta pô. Ta ƀu thâo krăn ôh kơ ta pô, kơ ta kiăng ta hơdip. Čim brĭm gơ̆ hmâo, hlô mơnơ̆ng kơ hmâo, pôl gơ̆. Čim brĭm kơ hmâo hruh, ja kơ hmâo măng. Pơ ta hiư̆m pă lĕ. Grăp hrơi mông nao mŭt măng arăng, grăp mơnit nao mă bruă pơ arăng. Truh lĕ ƀu mĭn, ƀu mă bruă kơ ta pô, nao mă bruă pơ arăng. Ta mă bruă pơ arăng, čem ană ƀôn sang, ƀu čem bruă pơ ană ƀôn sang, nao ngă brơi kơ čem ƀing roh tơdơ̆ng. Mă prăk Mi, pia nao pơ sang, nao blơi sang. Tuh prăk hăng ti, nao pơ Yuan tih. Yuan anai čăm ƀing ta anai yơh. Yua anŭn ta hmâo mơ̆ tơlơi rơngot. Anŭn anai mĕt wa ah anai hlŏm čih mông tơ ayŏng adơi kơmơi hiăt leh, hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi ră ruai. Rơkâo tơ ih, ƀuh mơi ră ruai, ka pơtôm nôm ôh, ƀôdah ôh ka ƀu găl rơkâo tơ ih ƀing lŏn tơgŭ. Rơkâo tơ ih kah pha pơlŭm mơnuih thâo kơ tơlơi